4 de mayo se presenta por segunda vez Organización Hermanos Domínguez. Sonido conquistador, sonido conquistador. Fiesta anual de Nuestra Santísima Virgen María Auxiliadora en el barrio del Cerrito, contando con el apoyo de DJ Waxmito Mix de Naucalpan, Estado de México. Porque lo de hoy es DJ Waxmito, el original, el original, el original. Welcome, welcome, welcome. Sean bienvenidos. Contando con el DJ de cabecera, Pechocho Mix. Totalmente lonado, toda la noche, Hermanos Domínguez. Sonido conquistador. Evento totalmente gratuito para toda la familia. Daremos inicio a partir de las 8 p.m. Porque lo de hoy es conquistador. La calidad no es casualidad. Conquistador.